Ныры дуджы бирӕ чингуытӕ бакӕсӕн ис интернеты, фӕлӕ гӕххӕттын чингуытӕ кӕсын чи уарзы, уыдоны нымӕц фылдӕр у. Алагиры цӕрӕг Хосроты Нелли бавдӕлд ӕмӕ сывӕллӕттӕн йӕ хӕдзары байгом кодта сӕрдыгон библиотекӕ. Ӕхсызгон хабарыл бацин кодтой йӕ сыхӕгтӕ дӕр. Сывӕллӕттӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ цингӕнгӕйӕ уайынц чингуыты хъайтартимӕ зонгӕ кӕнынмӕ. Нӕ уацхӕссӕгӕн ныхасы бар. Хосроты Неллийы хӕдзары сабыр никуы вӕййы. Сабитӕ дзы райсомӕй изӕрмӕ кӕсынц сӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ чингуытӕм. Хӕдзары библиотекӕ байгом кӕныны фӕнд сылгоймагмӕ рагӕй уыд. Йӕ къухы бафтыд йӕ фырты фӕрцы. Уый йын Мӕскуыйӕ рарвыста сывӕллӕттӕн литературӕ ӕмӕ худгӕйӕ загъта, уӕд та хӕдзары библиотекӕ байгом кӕнис. Нелли уайтагъд йӕ сыхӕгтимӕ ауынаффӕ кодта. Ахӕм хъуыды сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ хъуыддаг сырӕзти. Байгом ӕй кодтой кадджын уавӕры, сырх лент дӕр ма алыг кодтой. Ныр мӕйы бӕрц сӕрдыгон чиныгдонмӕ зӕрдиагӕй ӕрбацӕуынц куыд сывӕллӕттӕ, афтӕ ӕрыгӕттӕ дӕр. Ардӕм фӕцӕуын тынг арӕх, бакастӕн бирӕ чингуытӕ, мӕ зӕрдӕмӕ иууылдӕр тынг фӕцыдысты. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы нӕ сыхы кӕй ахӕм библиотекӕ. Дард цӕуын нӕ нӕ хъӕуы ӕмӕ дзы бирӕ алыхуызон чингуытӕ и. Чиныгкӕсджытӕ ӕцӕгӕйдӕр бирӕ сты. Кӕд нырма Неллийы чингуыты фонд бирӕ нӕу, уӕддӕр сӕм сывӕллӕттӕ рады слӕууынц. Цымыдисӕй фӕкӕсынц сӕ сӕргондтӕм, нывӕфтыдтӕм ӕмӕ сӕ бакӕсынц. Иу саби йӕ каст куы фӕвӕййы, уӕд та йӕ иннӕ райсы. Хосроты Нелли куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы хъуыддаг хорз у. Бастдзинӕдтӕ бӕттынц иннӕ библиотекӕтимӕ дӕр. Сӕ нысан та иу у, цӕмӕй ӕрыгӕтты разӕнгард кӕной гӕххӕттын чиныг кӕсынмӕ. Нелли та фӕнд кӕны йӕ чингуыты нымӕц фӕфылдӕр кӕнын. Нӕ дуӕрттӕ гом, адӕм цы сывӕллӕттӕ цӕуынц, кӕсынц. Уӕртӕ мӕм бынат нал фӕхауы, уӕртӕ уыцы креслойы фӕбады ӕмӕ мӕм бынат нал фӕхауы. Адон-иу фӕбадынц, фӕкӕсынц, цы чингуытӕ бакастысты, уыдоны кӕрӕдзийӕн ды дӕр ма бакӕс, цы дзӕбӕх у, зӕгъгӕ. Ӕмӕ афтӕ чингуытӕ баивынц, иу хатт фыст дӕр не рцӕуынц, чи цы райста. Иннӕ хатт ирон ӕвзаг, ирон авторты чингуытӕ ирон ӕвзагыл райсдзынӕн ӕмӕ сӕ сывӕрдзынӕн, ис мӕм, ӕмӕ сӕ кӕсдзысты хистӕртӕ дӕр, кӕстӕртӕ дӕр. Ирон аргъӕуттӕ, нарты кадджытӕ уадз ма кӕсой. Сӕрдыгон библиотекӕ сӕхгӕныны фӕнд кӕнынц 35 августы. Арӕзт ӕрцӕудзӕн цымыдисаг концертон программӕ дӕр. Сывӕллӕттӕ ацӕудзысты скъоламӕ. Нелли та кусдзӕн йӕ чингуыты дуне рӕсугъддӕр ӕмӕ цымыдисагдӕр кӕныныл. Фӕндтӕ бирӕ. Уырны йӕ, ахӕм хорз хъуыддагӕн фӕндаг кӕй ис, уый. Пелиты Сабинӕ, Томайты Алана, Мӕхъиты Батырбег, Ирыстоны хабӕрттӕ.